In this video, you'll practice the conjugation of the verb to have to, in the subjunctive tense. You'll learn how to conjugate it and play some games to reinforce your learning. Let's start. Le verbe devoir, subjonctif présent. Que je doive. That I have to. Que je doive. Que tu doives. That you have to. Que tu doives. Qu'ils doivent. That he has to. Qu'ils doivent. Qu'elle doive. That she has to. Qu'elles doivent. Que nous devions. That we have to. Que nous devions. Que vous deviez. That you have to, plural. Que vous deviez. Qu'ils doivent. That they have to, masculine. Qu'ils doivent. Qu'elles doivent. That they have to, feminine. Que je doive. Que tu doives. Qu'ils doivent. Qu'elles doivent. Que nous devions. Que vous deviez. Qu'ils doivent. Qu'elles doivent. Now, let's play a game, to practice this verb. Jump to the correct answer. That he has to. That we have to. That I have to. That they have to. That you have to. Maintenant, on va pratiquer. Le verbe devoir, subjonctif présent. Please translate to French. That I have to. Que je doive. That we have to. Que nous devions. That they have to, feminine. Qu'elles doivent. Merci. À la prochaine.